Hi everyone, mayam ngasidi mini blog macha sida mayam taram nokchari. I Rabichandra Konthoujam, third year student at Jimfa. Mayam ngasigi blog sidi koi community medicine gi field trip ki class ki ne. Sida group hum chat ki jina water treatment plan chat ki den. Poire ga promise ki ai video na me da hi gan tor mane. Ai na phone chat law si change the link gi bi u hogdre. Som dana koi group lai re. तो चट क्रिस कोई गिन डेयरी फार्म है डेयरी मिल्क है दस तो बस तोंगा थोक तो रे अदम पोरमपात ने मदम नक नक ना रे मफम गी बदि उसले हुजिक जिन ममिंग जे कई मिल्क पार्लर है बोले में अदम मैं कई की चली नो दे हम गिरगन को क्लास ने I community medicine je adum family gi matang da degi nutrition gi matang ma'am tawidna ko adugi part amoina tawuni si je field trip on chat do sidale biramba saramna sigi plan sigi matang da madi process gi matang da do ma'am description pe bire adu lore kan da ko je manung changa ga manung bi yenge se je ma'am na mo kai kai no si tawri sigi matang am ko sung tai happy लोरे कांजिदा संगोम लेना रे मैम आइजु लेरे तो सिदे निगान आइने चालोन बे सोरम नंगिद सोमदना हाइनो कान हे खरा हाइनो पार्टी दने तो सोमदे yung नमे मीडिया में हाइनो पुरोइ लोरे मन अमु पालामरा नहीं है कोदा मैम ngasi di swai da losin jarage ada yeng manu ngai biragadi like share subscribe toksan biramo comment macha amam tang tham biramo thank you